Átha Cliath. So tá aithne mhaith ag na contaetha seo ar a chéile. An seilbh faighte ansin anois ag Chris Bennett. Bennett fós ag dul thríd, caithfidh sé an greim a ghiorrú agus é sin déanta aige agus í curtha thar an trasnán ag Darren Brennan ar deireadh. Tús maith ag Bleá Cliath agus scór ar an bpointe. Amach titim agus mar a fheiceann sibh báisteach sách gránna ag titim anseo i gCill Chainnigh. Ceann seo goite trasna is í faighte ag Eoin McHugh. McHugh pas deas íseal trasna na páirce. Is cinnte tá siad ag cruthú deacrachtaí fiú cheana féin anois agus siod é an lántosach Con O'Callaghan, O'Callaghan trasna, tarraingt agus ó tá sí goite isteach sa gcúl! Bhuel, sé Chris Bennett a tharraing ach bhuail an sliotar Conor Delaney cheapfainn agus sin a stiúradh thar an cúl báire an liathróid sin. Feicfidh muid arís ansin, yeah, bhuail sí beirt acu go deimhin ar a bealach isteach. Shane Howard ag teacht trasna na páirce anseo. Buailte go deas ag Howard is faighte ag Con O'Callaghan. Tá sé Seán Combs is scil deas ag O'Callaghan anois an mbeidh sé in ann críochnú tá sí buailte ard agus go hálainn ag Con O'Callaghan. An-scór ag an lántosach agus gan aon scór fós ag Cill Chainnigh. Coinníollacha sách gránna anseo, caithfidh mé a rá. Is an pháirc sleamhain go maith. Seilbh faighte ag McHugh arís, tá sé ag cruthú deacrachtaí go Darren Mullen. An-ruathar anois ag McHugh, gearrann sé isteach an mbeidh sé sin sin a chríochnú. Ah, sin an-scór aonair faighte ag Eoin McHugh ansin tar éis ruathar breá. Gach rud ag dul ceart do Bhleá Cliath ag an tráth seo. Ceapaim go bhfuil imní ar lucht leanta Cill Chainnigh anseo. Poc sleasa buailte isteach go hálainn ansin. Smachtaithe go hálainn ag O'Callaghan arís, O'Callaghan trasna agus tá sí ag Bennett, Bennett á ciceáil ach tá sé leathbhlocáilte fós ann agus ó beirt ag tarraingt agus ar deireadh O'Callaghan agus críochnaíonn O'Callaghan don líon ach bhuel ní bhíodh sé cúl na bliana ná é ach is cuma le Bleá Cliath. Mar a fheiceann sibh anseo ag teacht trasna bhí sé ag dul isteach is amach anois mar yo-yo O'Callaghan a chríochnaigh ar deireadh. Bhuel, an féidir le Cill Chainnigh teacht ar ais? Sin í an cheist anseo agus muid ins an dara leath. Cinnte, drochthús curtha acu agus is fada an lá a chonaic muid foireann as Cill Chainnigh is gan ach scór amháin acu sa gcéad leath agus é sin tagtha ó bhuille saor. Seilbh anois acu agus ag Darragh Joyce, captaen na foirne, Joyce ag teacht trasna na páirce. Buailte isteach aige. Fada le Alan Murphy. Alan Murphy ar ais anois go dtí Seán Morrissey. Seán Morrissey buailte ard ag Seán Morrissey agus tá sí buailte go deas ag Seán Morrissey, buailte thar an trasnán. Chéad scór ón imirt ag Cill Chainnigh. Agus an poc sin ag titim i mbéal an chúil. Cúl báire go bhfuil siad leathbhuailte amach aige ansin. Bhuel, níl siad leanta amach rómhaith. Deis fós ag Cill Chainnigh agus Morrissey trasna leis an lántosach an iarracht. Á, an tsábháilt go deo déanta ansin ag Jonathan Treacy. Á, b'in sábháilt iontach. Bhuel, mar a fheiceann sibh arís, fuair an lántosach Walsh an pas ach bhí an cúl báire thar barr ar fad. Tite amuigh i lár na páirce agus scóranna ag teastáil go dóite anois ó Chill Chainnigh. Chris Bennett ag teacht trasna na páirce. Ag iarraidh sin a smachtú. Sean Gray. Gray an pas láimhe amach go dtí an fear lár páirce, an fear lár páirce seo Rian McBride agus Rian McBride thar an trasnán. Chéad scór den dara leath ag Bleá Cliath. Bearna ar ais go 8 gcúilín arís. Bhuel, chaithfeadh bainisteoir Bhleá Cliath, an Déiseach, Pat Fanning a bheith sásta. Seo iad anois agus an poc sin isteach sa gcoirnéal. Leath curtha siar ach, bhuel, beidh imní orthu i gCill Chainnigh mar seo drochthaispeántas ceart ón bhfoireann mhionúir ar ndóigh. Ní bheidh deireadh leis na caillteoirí anseo. Beidh deis acu fríd an gcúldoras le Con O'Callaghan. Cúpla céim tugtha ag Con, b'fhéidir ach triúr timpeall air. Tá sí fós ag Con, gearrann sé greim ar an gcamán sin! Scór iontach ag Con O'Callaghan. An leaid seo thar a bheith cumasach ar fad. Agus is beag nach bhfuil ciúnas na marbh anseo i bPáirc Uí Nualláin. Ní tharlaíonn sé seo. Ní bhíonn foirne as Cill Chainnigh buailte chomh réidh seo ag freasúra now. Níl sé thart fós ach tá sé ag breathnú go maith do Bhleá Cliath. An pas trasna ansin ag McHugh agus í faighte anois agus deis ar scór eile agus an ceann sin eile curtha thar an trasnán agus anois tá 10 gcúilín eatarthu anseo agus fós Cill Chainnigh díreach ar dhá chúilín anseo. Buailte ach níl sí buailte rómhaith, faighte ag Rian McHugh. Rian McBride ba cheart dom a rá. Rian McBride anois agus deis aige ar scór eile agus í sin buailte ard ag Rian agus glacann sé go fonnmhar leis an mbronntanas. Poc saor amach mar sin ag Jonathan Treacy agus an tsábháil sin a rinne sé nuair a bhí Cill Chainnigh b'fhéidir ag déanamh iarracht ar theacht ar ais anseo thar a bheith tábhachtach ar fad. An ceann sin buailte isteach agus faighte anois ag Matthew Oliver. Matthew Oliver, uillinn ghéar ag Matthew Oliver, buailte ag Matthew Oliver agus ag cur barr feabhais ar sárthaispeántas ag ógánaigh Bhaile Átha Cliath anseo. Sásta leis an méid oibre a rinne na lads, bhíodar ar fheabhas ar fad ó thaobh oibre de agus ó thaobh na iomána de inniu. Bhí rud éigin le cruthú againn ó anuraidh, bhí, tháinig Cill Chainnigh go dtí Páirc Parnell agus chuadar léasadh dúinn. So bhí sé ar intinn againn sórt díoltas a bhaint amach inniu agus buíochas mór le Dia do bhaineamar roinnt díoltas amach ach níl ach níl ach an leathchraobh Laighean sroichte againn so níl aon rud buaite againn, tá cluiche buaite againn inniu, sin an méid. Ná ar aghaidh linn as seo. Tar éis do Laois Uíbh Fhailí a chloí anuraidh, bhí ana-fhonn ar bhuachaillí Joe Errity díoltas a bhaint amach i bPáirc Uí Chonchúir. Tá Aonghus Ó hEochaidh mar thráchtaire anso. Bhí bua ag foireann Joe Errity in aghaidh Cheatharlach sa mbabhta deireanach. Tá athrú amháin déanta den chúigear a thosnaigh an lá sin. Tosaíonn Kieran Cleary ag uimhir 10 in áit Shane Healy. Coinnigh súil ghéar ar Cillian Kiely a d'aimsigh 8 bpointe ina gcluiche deireanach. Nuair a thug an dá fhoireann seo aghaidh ar a chéile anuraidh, bhí bua iontach ag Laois agus tá seachtar den phainéal fós ag imirt. Seo iad Ryan Mullaney agus Evan Cuddy agus Liam O'Connell sna cúlaithe, John Lennon i lár páirce, le Kevin Bergin, Aidan Corby agus Mark Kavanagh sna tosaithe. An fhoireann baile, tá siad ag ionsaí anois, Uíbh Fhailí, Pádraic Guinan, pas sin curtha amach ag Guinan i dtreo an chúinne, pas deas íseal curtha isteach, an cúlaí ag déanamh go maith, teacht amach leis ansin, tá Laois ag ionsaí anois, buailte amach ansin i dtreo Robbie Phelan, ó tá sí smachtaithe go hálainn ag Robbie Phelan, clogad buí air inniu, é ag teacht tríd ar an líne 45, curtha ard, curtha thar an trasnán, cúilín uaidh Robbie Phelan. Dé Sathairn seo caite, bua 1-16 go 1-8 in aghaidh Cheatharlaigh ag foireann Uíbh Fhailí. Athrú amháin déanta den fhoireann a thosnaigh. Tá sí gnóite go maith ansin ag Eoin Cahill. Fuair sé cúl in aghaidh Cheatharlach. Tá pointe faighte aige anseo. An scór. Anuraidh sa chluiche ceathrú ceannais i bPáirc Uí Mhórdha thug an dá fhoireann seo aghaidh ar a chéile. Bua 4-16 in aghaidh 0-13 ag Laois an lá sin. Dhá fhoireann óg b'fhéidir atá ag teacht go láidir anseo. An captaen James Kilmartin. Anois tá fear lár páirce Kiely ag ionsaí. Kiely tugtha go talamh ansin agus beidh poc saor ón líne 20 méadar. Sin an chéad amharc againn ar Pat Critchley agus anois an deis ag Kiely, cúl faighte aige! 8 bpointe a fuair sé an lá faoi dheireadh, sé a bhíonns ag tógáil na pocanna saora. Agus ní raibh mórán seans acu ar an líne, bhí cúigear acu ann, bhí siad in ann a stopadh. Poc amach, tá sí ag titim gearr, á tá sí sin buailte go hálainn ansin. Níl an chontúirt glanta fós, déanta go maith ansin ag Liam O'Connell. Pas trasna, ó tá tagtha trasna, deis anois ag Jordan Fogarty! Tá cúl faighte ag Jordan Fogarty, dhá chúl faighte ag an fhoireann baile, 7 bpointe idir na foirne anois. Sin é thíos Joe Errity, fear a chaith blianta fada i ngeansaí Bhiorra agus ag imirt leis an gcontae, Uíbh Fhailí, idir 1998 agus 2003. An liathróid buailte isteach, tá an cúl báire ag teacht amach agus déanta go maith ansin ag Paul Simms. Pas deas uaidh Simms agus glanta amach ag Contae Laoise. Briste síos ansin ag Kevin Bergin. Tá sí ag faighte ag Kevin Bergin, fear Chlannad. Bhí sé mar ionadaí anuraidh, tá sé fós ag Bergin. Bergin ag dul isteach i dtreo an chúil, tá na cúlaithe ag teacht siar. Níl Niall Duffy in ann é a stopadh. Í leagtha siar chomh fada le Mark Kavanagh. Pointe faighte ag Mark Kavanagh ansin. Dhá chúl idir na foirne anois. Slua réasúnta maith bailithe isteach go Páirc Uí Chonchúir anseo. Cluiche ceathrú ceannais i ngrád na mionúr. Agus Laois ag teacht amach leis anois. Tá spás anois ag Aidan Corby. Bhí sé ar an bpainéal anuraidh chomh maith. Fós ag Corby. Pas láimhe uaidh Corby agus anois teacht tríd anois tá an lántosach Aaron Dunphy, fear atá faoi 16 fós. Sin an-scór uaidh an fear óg. Chúig phointe eatarthu anois. Ceann sin titim lár páirce. Tá sí smachtaithe go hálainn ansin ag Laois agus tá siad ag ionsaí anois. Aidan Corby. Spás ag Corby ar a thaobh clé. Ní thiocfaidh sí sin sách fada. Tá an lántosach istigh fúthu. Tá sí faighte anois. Ní hé atá ann ach Kavanagh agus pointe eile faighte ag Mark Kavanagh. Tá sé deacair an fear seo a stopadh. Fear Rathdowney. Is pointe eile faighte aige. Uíbh Fhailí ag ionsaí. Jordan Fogarty, fear a bhí mar laoch na himeartha nuair a ghnóthaigh Pobalscoil Ros Cré Craobh na hÉireann cúpla seachtain ó shin. Tá sí tite ansin agus tá sí ag Páraic Guinan. Fós ag Guinan! Bhfuil sí sách ard? Tá sí sách cruinn. Dhá chúl mar bhearna idir na foirne arís. An ghruaig fhada ansin ar laoch Laois, Pat Critchley, an t-aon fhear as Laois a fuair All Star 1985, sin All Star iománaíochta ar ndóigh. Agus briste síos ansin, tá sí faighte ag an dtosaí ach tá sí curtha amú an pas sin. Ó, scil álainn léirithe ansin ag Ronan Hughes agus pointe faighte ag Eoin Cahill. Ah, sin scil álainn léirithe Ronan Hughes, chuir sé díreach isteach i lámha Cahill í. Poc saor á thógáil ag Liam O'Connell. Tá sí faighte ansin ag dul thríd anois. Mortimer. Tagtha siar anois fad le Aidan Corby. Tá sí taobh istigh den phosta uaidh Aidan Corby. Sin an-scór roimh leath ama. Le dhá bhliain anuas, tá Laois tar éis an ceann is fearr a fháil ar Uíbh Fhailí anuraidh, 4-16 le 0-13, agus i 2012, bua maith acu, 3 phointe a bhí idir na foirne i 2012. Ach tá siad taobh thiar anseo i bPáirc Uí Chonchúir. Tá siad ag ionsaí anois. Robbie Phelan, Robbie Phelan! Sin an-scór uaidh Robbie Phelan. Tús maith curtha acu leis an dara leath. Cúl idir na foirne anois. Poc amach ag teacht ansin. Fear Chill Chormaic Cill Áthaí, Oisín Mahon. Ceann briste síos, an pas curtha amach fad le Dónal Mahon. Glanta amach ar deireadh acu, ach tá cosantóirí Laois, tá siad feabhsaithe, déanta go maith ansin ag Hartnett. Hartnett fad le Phelan, tá Phelan ag ionsaí, an pas fad le Corby. Cúpla pointe faighte ag Corby cheana féin inniu. Breathnaíonn sí sin go hálainn. Ceann eile faighte ag Aidan Corby. Agus tá Laois ag teacht ar ais. Dá fhoireann tarraingt crua, teacht amach go maith ansin. Bhí Dónal Mahon fós ag Mahon. Pas maith uaidh Mahon anois buailte isteach ansin i dtreo an caiptín Kilmartin. Spás anois ag Ronan Hughes. Tá sí curtha thríd ag Hughes. Bhfuil deis anseo ar chúl acu? Tá cúl faighte acu! Eoin Cahill a bhí ann agus tá chúig phointe idir na foirne arís. Feicimid anseo í. Tháinig sí amach fad le Cahill. Tharraing sé uirthi láithreach. Cúl faighte. Conor Phelan, fad leis an bhfear i lár páirce, John Lennon. Fuair sé 1-1 an lá faoi dheireadh. Ó tá spás anseo. Tá sí buailte an-ard ag Phelan. Ní hé Phelan atá ann, is í briste síos ansin. Teacht amach tá Kavanagh anois is an glogad glas sin air. Siar fad le Robbie Phelan. Tá sí ag breathnú go maith. Tá an brat bán ardaithe arís. Na foirne. Tá Laois ag teacht ar ais. Titeann sí as lámha Kevin Bergin. Tá sí smachtaithe go maith ag an fear chontúirteach Mark Kavanagh. Ceann eile faighte ag Mark Kavanagh. Nach breá an scór é sin. Dhá phointe idir na foirne anois. Ceann sin briste síos. Kiely. Níl sé in ann í a ardú. Teacht amach leis ansin Hartnett. Sa deireadh, smachtaithe ag Conor Phelan. Buailte i dtreo an chúinne i dtreo ansin. Dul thríd anois, curtha amach fad le Robbie Phelan. Blocáil ar dtús ach tá deis eile ag Phelan agus tá sí curtha thar an trasnán. Tá Laois gaibhte. Tá na foirne ar comhscór anois. Poc amach ag teacht anois uaidh Oisín Mahon. Áit sa chluiche leathcheannais do na buaiteoirí. Tá sí smachtaithe go maith ansin ag an bhfear atá contúirteach, sin é Mark Kavanagh. Neart scóranna faighte Kavanagh cheana féin inniu. Tá beirt ina dhiaidh, níl 's agam an déanamh feola, leanfaimid leis an imirt. Kavanagh arís, don dara hiarracht, tá sí pioctha aige, triúr sna sála air, fós ag Kavanagh, tá sí curtha thar an trasnán ag Mark Kavanagh ansin. Laois gaibhte, pointe amháin chun cinn. Mark Kavanagh bocht, tá sé spíonta, tá sé caite. Faighte ansin ag Robbie Phelan. Buailte ard ag Phelan, 2 phointe eatarthu anois, tá muid ag druidim i dtreo deireadh na himeartha. It was a fantastic win. First of all, we we watched Offaly and Carlow um, uh, game and we knew what kind of what was coming and uh, the the goals that we gave away put us put put us into a difficult situation. Like, but uh, uh, 26 points at minor level like is, is a great score uh, to get and the lads showed great character for to come back from from where they were especially even the, the third goal going in after when we had momentum after half time as well and um, finished very strong I think we scored the last five points again but it was a fantastic game of hurling uh, from both teams it was great skill level there from both teams and uh, we're delighted to be in the semi-final and delighted to have two months to prepare for it as well you know.